J'apprends à conjuguer des verbes à l'impératif. أتعلم أن أصرف أفعال في l'impératif. L'impératif هو وقت نستعملوه في الأمر أو النصيحة. Dans un club d'informatique, un formateur montre à des enfants comment utiliser l'ordinateur. Il dit: Dans un club d'informatique, في نادي الإعلامية، un formateur مكون montre à des enfants يعلم الأطفال comment utiliser كيف يستعملون l'ordinateur الكمبيوتر. Il dit يقول. Si on vous pose une question difficile, faites une recherche dans un dictionnaire électronique. Et des dizaines de réponses se présenteront sur l'écran. Si on vous pose une question difficile, إذا كان تسألتوا سؤال صعب، faites une recherche اعملوا بحث dans un dictionnaire électronique معناتها في منجد رقمي، et des dizaines de réponses والعشرات من الأجوبة se présenteront sur l'écran تجدونها على الشاشة. Utilisez alors le clavier et la souris. Cliquez et choisissez l'information qui vous intéresse. Choisissez يعني اختاروا l'information المعلومة التي تهمكم qui vous intéresse. عندنا باللون الأحمر faites, utilisez, cliquez, choisissez. الأفعال هنا مصرفين في l'impératif اللي هو وقت الأمر أو النصيحة. Faites, utilisez, cliquez, choisissez. L'impératif est employé pour donner un ordre ou un conseil. L'impératif يستعمل لإعطاء أمر أو نصيحة. Exemple, faites une recherche, utilisez le clavier, cliquez, choisissez l'information. L'impératif ne se conjugue qu'à trois personnes. L'impératif ما يتصرف كان مع ثلاثة، مع tu ومع vous ومع nous. L'impératif اللي هو صيغة الأمر يتصرف كان مع أنت، أنتم ونحن. مثال مع أنت اللي هو deuxième personne du singulier اللي هو tu, utilise, choisis, fais, prends. ومع ال première personne du pluriel اللي هو nous, نحن. Première personne du pluriel هو نحن يعني nous. Utilisons, choisissons, faisons, prenons. Mais l'impératif ne se conjugue qu'à trois personnes. صيغة الأمر يتصرف كان مع ثلاثة، مع أنت، نحن، أنتم. يعني l'impératif يتصرف كان مع deuxième personne du singulier ومع première personne du pluriel اللي هو nous ومع deuxième personne du pluriel اللي هو vous. Verbe utiliser اللي هو الاستعمال، نستعمل مع vous اللي هو deuxième personne du pluriel نقول utilisez استعملوا، choisissez اختاروا، faites افعلوا، prenez خذوا. On utilise l'impératif pour exprimer. نستعملوا l'impératif باش نعبروا على un ordre. Un ordre هو الأمر. مثال fais tes exercices أعمل تمارينك ولا أقرأ دروسك، أعمل دروسك. أمر fais tes exercices أعمل تمارينك. L'impératif نستعملوه باش نعبروا على un ordre. مثال fais tes exercices. كما نستعملوه باش نعبروا على un conseil يعني نصيحة. مثال il fait froid prends une veste. Il fait froid, طقس بارد. Prends une veste. خذ معك veste. On utilise l'impératif pour exprimer une demande. نستعملوا زاد l'impératif باش نعبروا على une demande، على طلب. مثال: S'il te plaît, aide-moi. من فضلك ساعدني. مالا l'impératif اللي هو صيغة الأمر نستعملوه باش نعبروا على أمر أو نصيحة أو طلب. Remarque, ملاحظة. À l'impératif, le pronom personnel sujet n'est pas utilisé. شنو معناتها؟ À l'impératif في صيغة الأمر le pronom personnel اللي هما الضمائر sujet مبتدأ n'est pas utilisé. مثال نقول أنت تذهب إلى المدرسة. أنت هي normalement مبتدأ اللي هي معناتها sujet. في صيغة الأمر نقول اذهب إلى المدرسة، ما ثماش أنت بالفرنسي، بالعربية يمكن تجي، لكن بالفرنسية نقول اذهب إلى المدرسة، va à l'école. ما ثماش مبتدأ، ما ثماش sujet، ما ثماش il، ما ثماش tu ولا nous قبل الفعل. باش نعطي أمثلة به. Pour les verbes de premier groupe اللي هما يوفاو ب ER، عندنا الأفعال متاع premier groupe يوفوا كلهم ER، وثم زاد أفعال متاع troisième groupe يوفوا بال ER. كل الأفعال اللي توفى بال ER كيما regarder توفى بال ER. مثال للأفعال اللي توفى بال ER عندنا regarder. في ال présent de l'indicatif، في ال présent في الحاضر تتصرف je regarde، tu regardes، il regarde، nous regardons، vous regardez، ils au pluriel ou elles au pluriel regarde. احنا باش نستعملوا tu وال nous وال vous. L'impératif ما نعرفوا اللي نصرفوا كان مع tu ومع nous ومع vous. باهي تولي عندنا tu regardes، nous regardons، vous regardez. باهي باش نصرفوا احنا في l'impératif يلزم نحيو tu وال s. في الافعال اللي توفى بال ER يلزم تتنحى ال s مع tu، مع tu يلزم ال s تتنحى. وبالطبيعه بما انه احنا ما عندناش sujet كنا نحكوا اللي le pronom personnel sujet n'est pas utilisé، معناتها ما نستعملوش، يلزمها tu هيك تتنحى وال nous نحى وال vous زاده. ما لا يبقى عندنا regarde من غير s، regardons، regardez، regarde انظر، regardons لننظر، regardez انظروا. عندنا verbe chercher à la fin عندنا er. في ال présent de l'indicatif في الحاضر يتصرف je cherche، tu cherches، il ou elle cherche، nous cherchons، vous cherchez، il ou elle cherche. Verbe chercher يعني يبحث. Je cherche أنا أبحث. به. في l'impératif، l'impératif هو صيغة الأمر. باش نصرفوا verbe chercher نمشوا للحاضر، عندنا tu cherches، عندنا nous cherchons، vous cherchez. كيما متفاهمين في صيغة الأمر اللي هو l'impératif يتصرف كان مع tu، nous، vous. باش يكون مصرف في l'impératif بما انه هو يوفى ب ER، chercher توفى ب ER، يلزم نمشيو ل tu cherches à la fin S، نحيو ال S. بالطبيعة نحو tu، nous و vous. فيصبح cherche, cherchons, cherchez. Cherche ابحث، cherchons لنبحث، cherchez ابحثوا. بالنسبة ل les verbes du troisième groupe اللي يوفوا بال ER، عندنا مثال verbe aller، aller à la fin ER. كي نصرفوه في ال présent de l'indicatif je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. في l'impératif اللي هو صيغة الأمر. نمشوا للحاضر اللي هو présent de l'indicatif، نهزو منه tu vas, nous allons, vous allez. في صيغة الأمر بما أنه aller يوفى بال ER مع tu نحو ال S، مالا بطبيعة تتنحى les pronoms personnels يتنحاو tu و nous و vous هاكم يتنحاو، خاطر في صيغة الأمر ما عندناش pronom personnel، عندنا va اذهب direct، اذهب مش أنت اذهب، عندنا اذهب من غير tu. وكيما ال verbes اللي يوفاو بال ER الكل يتنحى ال S à la fin du verbe، مالا va avec S في ال présent، في l'impératif va من غير S. Va, allons, allez. Les verbes de deuxième groupe يوفوا بال IR à la fin de verbe ديما عندنا IR، هذا بالنسبة ل les verbes de deuxième groupe. مثال verbe choisir présent de l'indicatif في الحاضر je choisis أنا أختار، tu choisis أنت تختار، il choisit, nous choisissons, vous choisissez, elle, ils choisissent. هذا في الحاضر. بالنسبة لل impératif اللي هو صيغة الأمر يتصرف كما حكينا ديما مع trois personnes tu, nous, vous. في ال présent de l'indicatif عندنا tu choisis, nous choisissons, vous choisissez. Les trois personnes هذوما. في صيغة الأمر نستغنوا على tu, nous, vous. Les pronoms personnels يتنحاو، يفضل عندنا choisis, choisissons, choisissez. نركز اللي choisis كي تنحيو tu نحتفظو بال S على خاطر à la fin du verbe il y a IR، معناتها الفعل في الاخر نتاعو عندنا IR. مالا tu choisis نحو tu يبقى عندنا choisis بال S، ال S ما تتنحاش، مش كيما الفعل نتاع اللي à la fin ER، à la fin IR نحتفظو بال S، تبقى عندنا choisis, choisissons, choisissez. Verbe finir، finir يوفى بال IR، هو finir ال verbe de deuxième groupe. ما انه يوفى بال IR كيف العادة نصرفه في ال présent de l'indicatif، يعني في الحاضر je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. Finir يعني ينهي، je finis أنهيت، tu finis أنهيت. باش نصرفو verbe finir في l'impératif يعني في صيغة الأمر finis, finissons, finissez. بالطبيعة finis نحيو ال pronom personnel tu نحتفظو بال S، راهو ال S نحوها كان مع les verbes اللي اخرهم ER، اكا هاو القاعدة متاع ال S تتنحى كان من les verbes اللي à la fin ER. هذا ماهوش à la fin ER، finir à la fin IR، مالا ال S نحتفظوا بها. نحو tu و nous و vous أكاهو. Finis، finissons، finissez. Les verbes de troisième groupe à la fin RE. مثال prendre، prendre à la fin RE. نصرفوا في ال présent de l'indicatif، يعني في الحاضر. Je prends، أنا أخذ. Tu prends، أنت تأخذ. Il، elle prend. Nous prenons. Vous prenez. Ils au pluriel، elles prennent. باش نصرفوا verbe prendre في l'impératif، يعني نصرفوه في صيغة الأمر. بالطبيعة في صيغة الأمر l'impératif ال verbe يتصرف كان مع trois personnes، مع tu، مع nous، مع vous. نهزو les verbes كيما هو من الحاضر. Tu prends، nous prenons كيف ما في الحاضر، vous prenez كيف ما في الحاضر. بالطبيعة في l'impératif صيغة الأمر ما نستعملوش les pronoms personnels. Les pronoms personnels tu، nous، vous يتنحاو. مالا باش نصرفو verbe prendre في l'impératif، prends، prenons، prenez. كي باش نخاطب شخص واحد prends خذ. كي باش نخاطب مجموعة أشخاص بما فيهم أنا، نحن، لنأخذ. باش نخاطب vous مجموعة أشخاص أمامي أنتم، prenez خذوا. Les verbes pronominaux. شنو معناها les verbes pronominaux؟ Les verbes pronominaux الكلهم البداية متاعهم se، s، e، كيما se lever، se reposer. علاش اسمهم verbes pronominaux؟ على خاطر في العادة ديما فما فاعل وفعل ومفعول به. نحكي على جملة واضحة فيها ديما فعل، فاعل، مفعول به. لكن في كي يبدا ثم الفعل من les verbes pronominaux ما يبداش عندنا مفعول به. مثال أنا غسلت لباسي. أنا فعل، غسلت فاعل، لباسي مفعول به. كيف يكون الفعل من les verbes pronominaux يولي اغتسلت. أنا اغتسلت، أنا فاعل، اغتسلت فعل، المفعول به ما ثماش خاطر أنا اللي اغتسلت. مالا ال verbe هنا ينتمي لل groupe نتاع les verbes pronominaux. مثلا se reposer، أنا ارتحت. Je me repose، je me repose، أنا ارتحت. ما ثماش مفعول به، ثم أنا الفاعل، ثم الفعل اللي هو ارتحت، ولكن ما عندناش مفعول به. المفعول به هو نفسه أنا اللي ارتحت، ينتمي ل les verbes pronominaux. الفرنسية les verbes هذوما حطيناهم في مجموعة سموها les verbes pronominaux، كلهم يبداو ب se، كيما se lever، se promener، se reposer. عندنا verbe، les verbes pronominaux. مثال عندنا verbe se lever. Se lever كي نصرفوه في ال présent de l'indicatif في الحاضر. Je me lève، tu te lèves، elle se lève، nous nous levons، vous vous levez، il au pluriel، elle au pluriel se lève. هذا في الحاضر. كيف باش نصرفوا verbe se lever في l'impératif في صيغة الأمر، ديما عندنا trois personnes، tu، nous et vous. باهي عندنا Tu te lèves. Nous nous levons. Vous vous levez. احنا متفاهمين اللي ديما les pronoms personnels يتنحاو. شنو يفضل عنا؟ يفضل عنا lève, levons, pardon, te lève, nous levons, vous levez. باش يوخر اك te هيك نوخرو ال nous وال vous بعد الفعل. ديما te تتبدل تولي toi. Lève-toi, levons-nous, levez-vous. نحتفظوا بال nous كما هي وال vous كما هي، juste نوخروهم، وال te تتبدل toi. Lève-toi. بالطبيعة عنا se lever à la fin ثم er، مش في les verbes pronominaux الكل. راهو عنا ال er، اي verbe فيه er pronominaux والا troisième groupe والا premier groupe، مادام عنا ال verbe à la fin er، مادام عنا ال verbe à la fin er، يلزم ال s تتنحى. Lève-toi, levons-nous, levez-vous. هيك مصرف في l'impératif، في صيغة الأمر. Les verbes irréguliers. Les verbes irréguliers عكس les verbes de premier groupe اللي يوفوا بال ER، وإلا les verbes de deuxième groupe avec IR. Les verbes irréguliers عنا verbe être, verbe avoir, verbe vouloir et verbe savoir. نحفظوهم كيما هما، ما فيهمش قاعدة، juste يتحفظوا. باش نصرفوا ال verbe être في l'impératif، في صيغة الأمر، عندنا sois, soyons, soyez مع tu sois، ما نحطوش بالطبيعة tu et nous et vous، ما عندناش pronom personnel، يتحط ال verbe direct كيما الأفعال الأخرين في l'impératif الكل. ولكن في les verbes irréguliers مثل verbe être ما عندناش قاعدة ان نمشوا لل indicatif، لل présent de l'indicatif. في ال présent، في الحاضر، verbe être: tu es, nous sommes, vous êtes، ما عندهمش حتى علاقة. Tu es لهنا sois، مش كيف كيف. Nous sommes في l'impératif تولي soyons، vous êtes في l'impératif تولي soyez. مالا ال verbe être في l'impératif يتحفظ هكا هو، ما عندوش حتى قاعدة. Sois, soyons, soyez. Sois gentil، كون ناس ملاح. Sois courageux، كون مثابر. Verbe avoir في l'impératif، في صيغة الأمر: aie, ayons, ayez. إذا كان باش تحط verbe avoir تصرفه في صيغة الأمر مع ضمير tu باش تتكلم شخص أنت، aie إذا كان باش تتكلم مجموعة أشخاص، نحن باش تكلمنا نحن يعني أنت في وسطنا، ayons إذا كان باش تكلم أنتم، vous ayez. وبالطبيعة هو من les verbes irréguliers، ماهوش lié بال présent. معناتها في ال présent، في الحاضر، verbe avoir: tu as, nous avons, vous avez. Tu as كي تمشي لل impératif مع tu تولي aies. Nous avons كي تمشي لل impératif مع nous ayons. ما مش كيف كيف، avons و ayons مش كيف كيف، avez و ayez مش كيف كيف. مالا هي هذوما يتحفظوا كيما هما، ما عندهمش قاعدة، كيما les verbes irréguliers الكل. Verbe avoir وال verbe être يتحفظوا كيف ما هما: aie, ayons, ayez. باش نصرفوا verbe savoir و vouloir في l'impératif، ما انهم verbe savoir و vouloir des verbes irréguliers، كيف العادة نحفظوهم كيف ما هما. Verbe savoir في صيغة الأمر، في l'impératif: sache, sachons, sachez. شنو معناتها verbe savoir؟ Verbe savoir يعني أعلم. Sache اعلم، sachons لنعلم، sachez اعلموا. يتحفظوا كيف ما هما، ما ثماش فيهم قاعدة، خاطر savoir ينتمي لمجموعة les verbes irréguliers. عندنا verbe vouloir. شنو معناها vouloir؟ vouloir هي الإرادة. مثلا كيف نصرفوا verbe vouloir في ال présent في الحاضر نقول je veux، مثلا je veux manger، أنا أريد أن أكل. veux هذيك أريد. في ال impératif كيف العادة نحفظوهم كيف ما هما، ما عندهمش قاعدة. veuille، voulons، veuillez. بالطبيعة ما نحطوش les pronoms personnels، ما تجيش tu veuilles وحدها، veuille وحدها، voulons وحدها، veuillez وحدها. veuille شنو معناها veuille؟ يعني أرد ولا شئ. voulons لنشأ، لنريد. ما عندهاش تفسير بالضبط خاطر كل لغة عندها ثقافتها، ولكن المعنى ان كيف نحكو في الحاضر je veux يعني أريد، vouloir هي الإرادة.